De nouvo nou rezwenn pour en lot nouvel spor. Bonswar e byenveni pour swiv. Sesel in kalifye SSL Gold Cup pour premye fwa apre ki en group sailors sorti isi in partisip dan faz kalifikasyon. Sa nef lekipaz ti anba gidans Kaptenn Alan Julie ler zot ti pe fer kalifikasyon Laswis pli boner sa mwan. Sa delegasyon ti retourn dan pei apremidi avek gran fyerte. Bann lekipaz lekip Sesel ki sorti partisip dan konpetisyon SSL Gold Cup an Swis ti fer zot larive kot airport yer, kot zot ti ganny akeyir par serten manm zot fanmir. Zisteman, Sesel in kalifye sa konpetisyon ki pou fer Rio de Janeiro, Brezil, lafen Novanm pour al Desanm. E sa konpetisyon sailing pou vwar 40 pei partisipe sorti lo senk kontinan. Se le de premye lekip dan sa round kalifikasyon ki'n kalifye final Brezil, e byensir sa i Tahiti ek Sesel. Tou keksoz ti konmans lannen pase, ler mon ti ganny sa kontra. Prezan nou'n met lekip ansanm. Vi ki nou ti pe train deza lo en bato en pe parey, selman zis en pe pli pti. Nou ti ganny sa salen training, en 10 zour training lannen pase Laswis. E la nou'n al 2 semenn, pandan 2 semenn nou'n ganny 5 zour train. Apre nou fer konpetisyon. Anyway, konpetisyon li menm li ti alaoter, nou ti pe train, nou ti pe compete avek bann, ti annan en atlet sorti Tahiti. Li in deza fer de trwa fwa, in deza ganny de trwa fwa letour Lafrans. In fer Sydney to Hobart race, konmsi i well versed dan gro bato. So, nou ti bezwen compete kont li avek nou akote Mozanbik avek Marok. E premye 2 zour nou'n vreman fer, vreman nou'n sirmont lekspektasyon. Kot premye 2 zour nou ti premye lo ranking. Apre dernyen zour nou ti more or less konnen nou'n fini kalifye, so nou pa'n push. Me selman an menm tan nou ti ganny en bato en pti pe handicap. So pour nou ti ase pour nou kalifye, pour nou al Brezil. Be an menm tan mon anvi felisit lekip. Tou dimoun ti on top of their game, tou dimoun i fer zot louvraz zot merit fer. Of course, i annan bann pti hiccups, bann pti keksoz pour nou aranze, be nou annan letan ziska Brezil pour nou fer en pe pli byen. E ler nou al Brezil, nou pa anvi zis ale, nou ganny eliminen the first round. Nou anvi al de trwa round avan ler nou petet ganny, e menm pa, why not, nou al en pe pli devan ki bann final, bann semi-final. Zisteman, lekip Sesel ki'n fer kalifikasyon SSL Gold Cup anba non Van Sweet pour rezyon Lafrik ek Oceania ti konmanse Mardi e sa konpetisyon kalifikasyon in al pandan 3 zour. Lekip Sesel ki ti anba gidans Kaptenn Alan Julie in partisip ansanm avek son bann lezot koleg, Curtis ek Joshua Alcorn, Jaden Vidot, Marcus Aweng, Roy Govinden, Maryse Sofola, Brian Toussaint, Eston Duval, ki pli aze dan lekip, 63 an, ek Ella Constance, pli zenn a laz 18 an. Alan, be dir nou, kote lentere in konmanse pour zot al deside al sail sa kalite bato? Anyway, sa konpetisyon li, mon ti ganny made known konmsi en dimoun, enn mon bann ex-coach ki ti mazin mwan from letan mon ti pe sail Laser. Li ti kontakte mwan, ti dir mwan i annan sa konpetisyon. E si mon pa enterese, mon dir, definitivman nou enterese, nou deza pe fer li isi Sesel. So, koumsa in vini, e la mon'n build up en team. Dan nou team nou'n bezwen annan de fiy, so nou'n build up sa team, nou'n train, e sa lannen pa'n tro fasil lo kote training akoz divan, Van Sweet in vin tar. So, nou'n ale, nou'n reste focus, nou'n kapab kalifye. Dir nou, ti fasil pour ganny bann lezot sailor pour kapab fer ou lekip konple? Mon kapab dir toulede, nou'n bezwen al en pe lo bann ansyen sailors, epi parey ou vwar i annan bokou bann eleman bann zenn tou. Akoz sa, se akoz ozordi nou'n fer kalifikasyon pour Oceania avek Lafrik, nou'n fer kalifikasyon Lerop. Me mon believe ki next one, sa kalifikasyon i kapab ganny fer swa isi Sesel, swa Moris, swa lo nou kontinan menm, kot nou, so nou annan en proze, i pa fini la. Nou annan en proze pour nou, anyway, nou pe travay an kolaborasyon avek gouvernman. So nou anvi anmenn bann bato isi, pour nou vin en regional training center e menm fer nou bann konpetisyon kalifikasyon isi Sesel, si posib. Sesel ti ranport premye lakours kalifikasyon Group C par devan Tahiti ek Marok. E okour dezyenm lazournen, Sesel ti kontinyen avek bann bon performans toudilon ziska kalifikasyon terminen. Zisteman, dan premye trwa lakours, zot ti'n deza fini de fwa dezyenm ek en fwa premye, ki fer lekip ti reste touzour premye lo klasman zeneral. Finalman, Sesel ti fini dezyenm apre sis round par deryer Tahiti pour reisi kalifye gran final sa konpetisyon Gold Cup. Marok ek Mozanbik ti de lezot oponan dan Group C. Pour note ki SSL Gold Cup i lakoup mondyal sailing e bann lekipaz lekip Sesel in ganny bon leksperyans Laswis dan sa konpetisyon kalifikasyon, me pli enportan ki bon pour note, se ki zot tou zot ti deza bann maren ki'n deza travers losean plizyer fwa. Mon leksperyans ozordi, mon santi mwan byen happy, vi ki avan sa mon ti'n aret sel en pe letan, Alan Zili i annan en an depi ler i pe fors mwan vini menm, vini. Me finalman mon dir li, be ok, lannen pase nou'n ale, nou'n fer en trial, e sa lannen nou'n ale, nou'n fer li, e nou pa'n fer li zis pour nou. Sa ki nou'n fer la, nou'n fer li pour Sesel, akoz lemonn antye pe gete, touris pe gete, i ti dir sa konpetisyon konmsi i ti a kontan vin fer Sesel. Akoz i en bato ki fek lanse, ki Seselwa pou happy letan pou war, alor nou'n fer sa pour nou tou. Bann lekip ki'n deza fini kalifye atraver zot klasman nasyonal dan rezyon Lafrik ek Oseania, i Sid Afrik, Lostrali ek Nouvel Zelann. Aprezan, lekip Sesel pe al fikse zot latansyon lo preparasyon pour sa konpetisyon mazer SSL Gold Cup ki pou fer Brezil an Novanm. Nou, tou le Sanmdi, lasemenn i en pe difisil, nou pa bann professional, so nou bezwen vey letan, nou annan en pti letan, so mon fini koz ek lekip, tou le Sanmdi nou pou train, parfwa menm Dimans, si nou ganny letan nou pou al train, zis pour nou kit nou in touch avek bato, avek sailing. Donk, nou a dir felisitasyon sa lekip. E felisitasyon i egalman al pour Samuel Fanny ek Shihan Philippe Moustache. Byensir, la mon pe koz lo karate. Tou resaman, zot in anmenn ankor sikse pour Sesel apre partisip dan dezyenm sanpyona mondyal Kyokushin ki ti fer Astana, Kazakhstan. Veteran Shihan Moustache in ganny grade uityenm dan sentir nwar, ki fer li vin trwazyenm lo kontinan Lafrik pour ariv sa nivo, e Seselwa pli o grade dan lemonn. Tandis ki Samuel, aze 17 an, li pour en dezyenm fwa i ganny kouronnen sanpyon mondyal kata pour bann junior, apre osi ranport sa tit 2 an pase. Tou resaman, Philippe Moustache ek Samuel Fanny ti partisip dan konpetisyon mondyal karate ki ti fer Kazakhstan. Akote zot ti plizyer pei. Toulede karateka in sorti avek meyer rezilta dan sa konpetisyon. Shihan Moustache in sorti setyenm dan sentir nwar pour li ariv lo uityenm dan sentir nwar. In ganny li en sertifika. I fer nou konpran ki sa i son determinasyon, pasyans, motivasyon ek lanmour pour karate ki'n anmenn li lo sa nivo. In pran li 14 an pour li ganny setyenm dan sentir nwar. E pour li ariv lo son uityenm dan, in pran li 7 lannen. In osi ganny en shield, sa i reprezant lakantite lannen e devouman pour sa sport, i fer li 51 an depi ler i pe pratik karate konman son sport prefere. I bon note ki Shihan Moustache in aprezan zwenn de Afriken lo kontinan Lafrik ki annan uityenm dan sentir nwar. Pour mwan, i en lafyerte, sirtou pour Sesel, akoz pandan sa 51 an, mon'n fer bokou sakrifis, e sakrifis personnel, sakrifis finansyel. Konmsi letan mon ti'n konmans mon karate, mon ti'n dir, be, fodre mon ogmant mon nivo, pa zis mwan, e bann zelev Seselwa. E pour nou bwat achieve sa, mon'n ale, mon'n fer 3 an edmi mon'n antrennen letan mon'n Langleter. E ler mon'n retournen, mon'n al 25 fwa Zapon, pey dan mon pos. I pa bon marse. Akoz Zapon, zis en zour lantrennman i kout 250 dolar par zour. Ou bezwen fer minimum 4 zour, sa i 1000 dolar. E i pa enkli lotel, lavyon. E e in koute. Me selman sa satisfaksyon ki mon'n gannyen, se sa rezilta ki mon'n gannyen, sa rekognisyon ki mon'n gannyen. Aze 17 an, Samuel i annan premye dan sentir nwanr. I dir ki pa'n fasil ditou dan sa enn konpetisyon, in fer fas kont bann oponan ki bokou pli eksperyanse ki li. Me toudmenm, in ekout Shihan Moustache, ki'n donn li bon gidans e ki'n al met tou an pratik. In ganny en trofe ek sertifika pour fini sanpyon dan kata, dan kategori 16 an a 17 an. Ler aktyel, Samuel pe fer son lantrennman isi, i osi pe ede ek lantrennman bann pli zenn karateka. Mon bann oponan ti en ta pli eksperyanse lo lager ki mwan, e zot annan en ta plis leksperyans parey mwan. Mon lager enternasyonal en fwa en lannen. Be sa bann dimoun pe lager at least kat, senk fwa, zot en ta pli eksperyanse, zot konpran mannyer i marse. Nou bouz dan bodybuilding aprezan. Rodney Henriette in ranport meday bronz kategori Masters par lao 50 an dan konpetisyon Spain Amateur Olympia, vedir in termin dan trwazyenm pozisyon. Par kont, sa bodybuilder pa'n reisi ganny en plas parmi premye sis dan Open Bodybuilding kategori 80 kilo, kot la ti annan 12 konpetiter. Rodney i ekspekte retourn dan pei le 10 sa mwan. E dan atletik, nou'n ganny rezilta nou bann atlet ki ti pe partisip dan sanpyona rezyon Sid Lafrik anba 18 ek 20 an ki ti pe fer Moris. La in annan meday lor pour Saïd Efrazi dan levennman sot an longer. Saïd in sot li en distans 7 met 25, ki'n ase pour li mont lo pli o mars podyonm. Tandis ki Khalil Payet i rat podyonm, Khalil in termin katriyenm dan sot an oter avek 1 met 90. Dan volleyball, se lekip zonm PUC ek fanm lapolis ki venker tournwa beach volleyball a lokazyon 50 an laniverser lendepandans. Dan final pour bann lorganizasyon travay, lekip fanm lapolis i bat Creole Travel Services dan straight sets, 25-12 e 25-7. Final pour bann zonm osi ti termin lo sa menm skor 2-0. La PUC i bat BVC 25 lo 10 e 25-22. Touzour volleyball, 12 match zonm ek fanm in ganny progranmen dan round preliminer konpetisyon Lakoup Federasyon. Zisteman, sa in konfirmen apre ki Federasyon Volleyball Sesel in fer draw pour sa konpetisyon, ki konpri tou bann lekip dan premye ek dezyenm divizyon. Lo kote bann fanm, sanpyon lig City Ladies, Cascade ek ASU in tonm bay, e lo kote bann zonm, sanpyon lig Neo Boys ek vis sanpyon Premium Spikers, zot de lekip ki'n tonm bay pour kar final. Tiraz Lakoup Federasyon ti fer yer lo Palais des Sports, dan prezans manm egzekitif Federasyon Volleyball e osi bann reprezantan klib. Pour bann fanm, ti annan anviron 13 lekip dan sak. Fodre note ki sa tournwa ki lo baz eliminatwar e melanze ek bann lekip sorti dan premye divizyon ek dezyenm divizyon. Savedir senk lekip dan premye divizyon e wit dan dezyenm divizyon pour bann fanm. Selman trwa lekip ki'n tonm bay apre zot klasman lo latab lig. Sa se sa trwa lekip ki'n sorti dan pozisyon meyer trwa dan lig. Premye match Lakoup Federasyon pour bann fanm i ant Anse Aux Pins Ladies kont Espoir B. Cascade ki pou zwe kar final direk pou konn son oponan ant match Island Girls kont Takamaka Girls. ASU osi pou konn son adverser ant match Neo Girls kont Sisterhood. Lo kote bann zonm, i annan set lekip dan dezyenm divizyon e senk lekip dan premye divizyon. Neo Boys ki'n fini sanpyon tit lig bann zonm premye divizyon in tonm bay, i pou konn son oponan atraver match Outsiders ek Neo Youth. Sa pou osi premye match zonm dan sa tournwa. Spikers ki'n tonm direk dan kar final, i pou konn son rival atraver match St Francis Brothers kont Takamaka Boys. Enn bann match ki bokou dimoun pou antisipe pou vin gete i match Beau Vallon kont Neo Brothers. Federasyon pankor konfirm en dat egzak kan ki bann match eliminasyon pou ganny zwe. Chance pour SVF Cup, the fact ki, par egzanp, konnen an Zen la, i annan bann konpetisyon ki pe go on nasyonalman. E par egzanp, i annan aprann dan lapres, nou pou annan en konpetisyon enternasyonal beach volley. Apre vre i annan posibilite ki nou annan en group zenn ki pou partisip dan en konpetisyon enternasyonal premye semenn out. So, pour le moman, nou pe rod the meyer dat pour nou kapab fer sa fixtures, pour nou kapab konmans sa konpetisyon SVF. Zis apre tiraz, ti osi annan prezantasyon pri avek venker e vis venker lig dezyenm divizyon. Se Airwaves ki'n fini vis venker sa sezon. Lekip sorti La Digue, Island Girls, zot ki'n kros tit lig bann fanm dezyenm divizyon sa sezon. Se vis chairman Federasyon Volleyball, Elsia, ki ti fer sa loner pour prezant zot ek zot lakoup. Nou prosen size nasyonal i anmenn nou Beau Vallon. Outdoor gym ki Konsey Nasyonal pour Spor ti met obor lans Beau Vallon in reouver pour piblik apre en pti pe plis ki 7 mwan. Sa bann lekipman legzersis in ganny refer e serten menm amelyore, kot zot in ganny en nouvo fasad. Nouvo adisyon i sa platform kot tou bann lekipman in ganny sele lo la. Sete yer bomaten ki NSC ti reinstal sa bann lekipman dan distrik Beau Vallon. An tou, sa proze in kout anviron 150 000 roupi. Sa gym outdoor obor lans Beau Vallon in ganny en nouvo fasad apre ki Konsey Nasyonal pour Spor in konplet bann travay renovasyon ki'n ale pour plizyer mwan depi lannen pase. Depi ki i ti ganny konstri an 2019, sa gym ti vin en latraksyon prensipal pour bokou dan sa distrik, lokal konman etranze ti servi pour fer zot legzersis. Me apre preski 6 an servis, bann lekipman ti'n avarye e deteryore, e NSC ti'n vwar nesesite fer renovasyon lo sa sit, ensi byen ki sa bann lekipman. Nou le remersye bann dimoun Beau Vallon pour tou sa letan zot in esper pour gym rearanze. La nou'n vwar gym byen, byen rearanze, dan en nouvo fason. Nou'n met en zoli floor ki pou donn bann dimoun pli bon stabilite. E la ki mannyer nou vwar pou annan plis lespas ankor, nou'n fer en pe plis lespas pour fer sir ki tou dimoun ki ti a kontan fer zot legzersis i kapab vin fer zot legzersis. I annan bann pti bout ater pour bann ki ti a kontan fer en pti git ankor bann floor exercise, zot kapab vin fer. Sa letan, 2019, i ti selman premye gym outdoor. Apre sa, NSC ti deside desantraliz sa fasilite kot zot ti menm met enn dan konpleks sportif Roche Caiman. Ki nou anvi dir, se bann dimoun, bann ki abitye servi gym, kontinyen pran ka avek sa bann masin. Nou vwar pour dir la masin i pe ganny en dezyenm lavi, parey sa enn ki Roche Caiman, i ti Beau Vallon, nou anmenn li Roche Caiman ankor, pe ganny servi tre byen, e se sa menm sa ki nou anvi fer avek sa enn Beau Vallon la, kontinyen, nou le remersi zot premyerman pour kontinyen, pour pran bon ka avek sa gym, e nou anvi ki zot kontinyen pran byen ka avek sa gym, koumsa nou a kapab met azout ankor bann lezot keksoz, i annan ankor bann lezot keksoz nou pou met an plis avek obor gym pour fer sir ki bann zenn i annan bokou fasilite legzersis e bann touris an zeneral, mazorite letan ler nou la, nou pe demann nou si pou peye, si pou lotel, bokou dimoun pe esper gym, nou byen kontan, in pare, nou'n fer li, nou'n lev son nivo, nou'n fer li vin bokou pli zoli, bokou pli stab, pour fer sir ki ti annan en bon pe defo avek gym, nou'n fer sir nou'n rezoud tou bann defo ki ti annan avek, pour fer sir ki prezan tou bann partisipan i ganny en gym pli byen pour zot kapab fer zot workout. Bi bann fasilite parey i pour kontinyen ankouraz piblik pour viv en lavi an bonn sante, e pli ideal letan bann lenfrastriktir parey i pli pre avek lakominote. Neil Elizabeth i enn bann premye zenn ki'n ganny sans servi sa fasilite Beau Vallon yer, e i dir ki vreman enpresyonnen avek sa nouvo fasad. Vreman zoli. Mon kontan sa bann nouvo keksoz ki zot in met avek sa kouler, zot in penn nou bann masin. Avan, i pa ti, ki mannyer mon kapab dir, pa ti lo standar, be la ki mannyer mon pe gete, keksoz in vin pli nice. Mon'n ganny sa lenformasyon ki gym in reouver. Mon pa ti le krwar, prezan mon'n desann, mon'n vin gete, e vwala, i parey zot in dir, i byen zoli, e mon byen apresye, mon byen kontan. Mesaz mon ti a kontan pase ek mon bann dalon ki la nou'n ganny sa sans, nou'n ganny sa sans ki gym i ouver, so annou leve kot nou, annou vin la nou lans, nou a tap en bon pti workout, nou ava fer nou lekor kontan. Sa outdoor gym ki'n ganny enstale lo en nouvo platform i asire ki bann ki servi li pou ganny bon balans ensi byen ki konfor letan zot fer zot legzersis. Nouvel Spor i termin la pour ozordi. Mersi pour swiv e pas en bon lasemenn.